yak hkak jam jau ai ngu ai dinglik hkrum ai lam gaw, anhte na prat hpe e hkrat sum mat na hpe Karai Kasang yaw shada ai n re. Ndai manghkang kata hta anhte na asak hkrun lam, Karai Kasang hta gara hku manoi na asak hkrung na ngu ai mahtai hpe lu la nga matu re ai ngu hpe, mungga hta rau sha n-gun chyawm la ga, ngu yawng hpe ga saw ai re. Anhte a Madu Yesu Hkristu hte Kawa Kasang gaw nang ngwipyaw ai hte chyeju akyu ara gaw ahkying aten jaw nna Karai Kasang a mungga hpe hkam la nga ai, tsawra ai Hkristu a hpunau ni yawng a ntsa tutnawng hpring tsun nga u ga. Kalang marang dai ni anhte gaw shadu ai, manghkang law wa jang, yak hkak ai lam law wa jang, anhte na asak hkrun lam hta ndai hpe grai n hkrak ai ngu ai ningmu hku na anhte mu chye ai. Rai timung, tsawra ai nu wa hpunau ni, ndai lam mahkra gaw, Karai Kasang a man hta anhte ni gara hku na dinghpring ai ngu ai asak hkrun lam, Karai Kasang hta sadi dung ai ngu ai asak hkrun lam hpe gara hku lai di hkawm sa na ngu ai sakse hpe mu na matu re ngu hpe chye na shangun yu ai. Dai gaw, anhte na asak gaw, anhte gaw kalang marang grai pyaw mayu ai. Pyaw ai hpe sha anhte gaw Karai Kasang a chyeju re ngu na anhte shadu ai. N re ai, yak hkak ai mung Karai Kasang a chyeju re ai ngu hpe chye na shangun yu ai. Chyum laika hta yu ai shaloi, yak hkak hkrum ai, Karai Kasang hpe tsawra nna, Karai Kasang hta manoi ai ni law law nga ai hpe anhte mu lu. Dai gaw, ndai manghkang, ndai yak hkak ai lam hta shanhte prat hkrun lam hkrat sum mat na matu gaw sep gaw n re. Ndai hta Karai Kasang a mai kaja ai, Karai Kasang a dangdi ai lam, Karai Kasang a tsawra myit hpe anhte grau chye na lu na matu Karai Kasang yaw shada ai lam rai nga ai, ngu hpe, dai ni anhte mungga hta anhte chye na lu re. Dai gaw, Chyum laika hta yu shaloi, Yaku a shagun dat ai laika daw kaba 1 kaji 2 hta ning nga tsun ai. Nye a hpunau ni e, nanhte a kamsham ai myit hpe dinglik yu ai hkrum yang, shakut sharang chye ai myit jat ai hpe nanhte chye nga myit dai majaw. Dai gaw, agung alau ngu ai, dinglik yu ai anhte hkrum ai gaw, hpa baw na matu ta nga she, anhte na asak hkrun lam hta e shakut sharang chye ai myit jat wa na matu re ai, jat wa na matu. Shakut sharang chye ai myit jat wa na matu. Dai majaw, dai dinglik yu ai lam gaw anhte na asak hkrun lam gaw galoi mung nga na. Dai majaw, ga baw hku na gaw, dinglik hkrum ai hta kaba wa ga, ngu ai ga baw hta n-gun jaw mi. Dinglik hkrum ai ngu ai gaw, anhte na prat hkrun lam hta e, anhte hkrat sum mat na, anhte yawm mat na matu n re. Ndai dinglik hkrum ai kata hta e, anhte a makam masham ni kaba wa na matu, anhte a dinghpring ai ngu lam ni dan dawng wa na matu, dai dinglik hkrum ai ngu ai kata hta anhte na asak hkrun lam ni grau grau nna, Karai Kasang gaw gade ram mai kaja re ngu ai sakse hpe mu na matu re ngu na chye na shangun yu ai. Dai majaw, dai ni n-gun jaw mi wa hpa baw ta ngu shaloi, shaman chyeju ngu ai shaloi, pyaw ai, lu ai, ndai sha shaman chyeju n re, yak hkak ai lam mung shaman chyeju re ai ngu hpe chye na hkam la shangun yu ai. Yawng chyawm gaw n re, yawng chyawm gaw n re. Karai Kasang a myit ra ai lam hta anhte hkawm nga ninglen, ndai mungga hta anhte tsap nga ninglen, yak hkak ai ngu ai, agung alau, dai ni anhte a prat asak hkrun lam hpe dinglik hkrum ai lam, law law hkrum wa na, ndai lam gaw shaman chyeju re ai hpe chye na shangun yu ai. Karai Kasang a myit ra ai lam hta n re yang chyawm hpe gaw n ngu mayu ai, rai timung, Karai Kasang a myit ra ai lam hta nang ngai asak hkrung nga ai ahkying aten hta byin wa ai lam mahkra gaw, anhte a prat hpe galu kaba wa shangun na matu re ngu hpe, galoi mung anhte chye na ga. Dai majaw, anhte gaw Karai Kasang a dangdi ai ngu ai sakse chyeju hpe hkam la lu na matu gaw, Karai Kasang a mai kaja ai ngu chyeju hpe anhte chye na lu na matu gaw, anhte gaw dinglik hkrum ai ngu ai, nga chyalu sha rai nga, nga chyalu sha. Yang gaw, ndai dinglik hkrum ai gaw anhte hkrat sum na matu n re. Ga shadawn na jawng ma ni sanpoi htai ai ngu gaw, shanhte ni sanpoi chya mu ga ngu ai yaw shada lam n re. Sanpoi htai ai ngu ai ndai ningkam hpe tawn da ya ai gaw, ndai ningkam hta e awng dang ai ngu ai chyeju namchyim hpe e, awng dang ai ngu mabyin hpe chye na hkawn hkrang na galu kaba mat na matu, sanpoi ngu tawn da ai. Dai majaw, anhte na asak hkrun lam hta mung, kamsham nga ai kashu kasha ni hta, mungga hta tsap nga ninglen dinglik ai gaw hkrum chyalu re. Dai dinglik ai hkrum ai gaw, anhte hkrat sum na matu sep gaw n re ai, Karai Kasang a yaw shada. Dinglik hkrum nga ninglen, ndai dinglik hkrum ai kata hta anhte a prat hkrun lam, anhte a makam masham, myit mang ai lam ni, anhte a sawn sumri ai lam ni, Karai Kasang hta anhte manoi ai lam ni, grau na kaba wa na matu, jat wa na matu re ai, anhte a makam hta grau na n-gun ja wa na matu re ngu hpe chye na shangun yu ai, tsawra ai nu wa hpunau ni. Dai majaw, galoi mung myit dum ga, galoi mung anhte dum na matu gaw, dinglik hkrum ai ngu ai, yak hkak jam jau ai gaw, kamsham ai kashu kasha ni a matu hkrit hpa n re, anhte a matu sha hpa re ngu hpe chye na shangun yu. Dai majaw, mi sha tsun ai, Chyum laika hta anhte yu shaloi, nye a hpunau ni e, nanhte a kamsham ai myit hpe dinglik yu ai hkrum yang, anhte a kamsham myit hpe dinglik yu ai hkrum yang, shakut sharang chye ai myit jat ai hpe nanhte chye nga myit dai majaw, shakut sharang myit jat ai hpe anhte chye nga ga. Dinglik ai, hkrum na re ai, rai timung, ndai gaw anhte na asak hkrun lam hta e mai kaja ai lam hpe hkam la na matu re ngu hpe, galoi mung anhte myit dum ga. Kalang marang gaw, dai ni anhte na asak hkrun lam hta, prat hkrun lam hta anhte gaw rai mi sha tsun ai hpa, pyaw jang, lu jang, haleluya, anhte shakawn. Rai timung, dinglik hkrum wa jang, yak hkak jam jau wa jang, haleluya ngu na nang shakawn na matu n mai byin taw sai yang gaw, myit yu ra sai. Myit yu ra sai. Dawi na asak hkrun lam gaw pyaw ting yak ting haleluya rai shakawn ai. Shawlu gaw shi bai hkan sat taw nga ai. Hkan sat taw nga ai, shi chye ai. Rai timung, haleluya rai. Hpa majaw, Karai Kasang gade ram mai kaja ngu hpe, ndai asak hkrun lam hta, ndai mabyin ni hta, shi grau grau na chye na wa, shi grau grau na hkam sha lu wa. Dai majaw gaw, Shawlu hpe sat na ahkaw ahkang, shi na ta kaw du wa tim pyi, shi sep kawp n hkra ai. Shi hpa baw tsun ai, Karai Kasang kalang mi shaman da ai masha, Karai Kasang a namman jaw da ai masha hpe nye ta hte n shut u ga, gade ram jam jau hkrum timung, gade ram shi hta e dinglik ai hkrum ai rai nga, dinglik hkrum ai, gade ram kaning re ai mabyin hta marat ai, haleluya, Karai Kasang hpe shakawn lu ai. Dai zawn sha, dai ni kamsham ai kashu kasha ni, anhte a asak hkrun lam mahkra mung, kaning re ai aten hta mi rai rai, gara shara kaw mi rai rai, kaning re ai mabyin masa lam hta mi anhte hkrum wa u ga, nang Karai Kasang a mungga hta tsap nga dingsa, haleluya ngu na nang shakawn lu na chyeju Karai Kasang jaw na re, Karai Kasang a mying ningsang nga nga u ga. Dai majaw, anhte na asak hkrun lam hta e, lam shagu lam shagu hta, ahkyak ai gaw nang ngai, Karai Kasang a tengman ai ngu ai, dai makam masham mungga hta ngang ngang tsap nga na ahkyak ai. Dai mungga hta tsap taw ai rai jang, dinglik ai hkrum na re ai, rai timung, ndai gaw anhte na asak hkrun lam hta e, anhte a prat hkrat sum mat na matu tsep kawp n re. Ndai dinglik ai hkrum ai lam gaw, anhte a makam masham, anhte a asak prat hkrun lam, anhte a shawng lam mahkra, Karai Kasang a dang di ai ngu ai, Karai Kasang a mauhpa chyeju hta galu kaba awng dang wa na matu re ngu na, mungga kadun hte n-gun jaw ai, yawng a ntsa Karai Kasang shaman u ga law.